Ríkið greiðir Icelandair allt að 100 milljónir á næstu 3 vikum fyrir að viðhalda lágmarkssamgöngum til og frá landinu. Flogið verður til Boston, Lundúna og Stokkhólms. 5 aldraðir sjúklingar á Landakoti og 5 starfsmenn hafa greinst smitaðir af kórónuveirunni. Forstjóri Landspítalans segir enn ekki vitað hvernig fólki smitaðist. Reglur hafa verið hertar til muna á fæðingardeildum eftir að smit greindist þar í gær. Kórónuveiran dró yfir 750 manns til dauða síðasta sólarhringin á Ítalíu, en þó hefur dregið úr fjöldanum síðustu daga. Hátt í 100.000 hafa greinst smitaðir á Ítalíu. Mikilvægt að byrja daginn eins og áður, en samkomubann hófst og ætla sér ekki of, þetta segir sálfræðingur fjarvinnu. Þeir sem vinna heima segja mest krefjandi að koma sér upp rútínu og slípa til samskipti við vinnufélaga. Fjölskylda á Ísafirði ákvað að nýta stærðarinnar skafl í bakgarðinum til að brjóta upp hversdaginn. Úr varð veglegt snjóhús, en það snjóflóða sérfræðingur í fjölskyldinni. Komið sæl. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV tveimur og RÚV.is. Ríkið hyggst greiða upp tap Icelandair sem hlýst af því að halda flugi gangandi til Evrópu og Bandaríkjanna 2 daga í viku. Á móti viðheldur flugfélagi lágmarkssamgöngum til og frá landinu. Á fundi ríkisstjórnarinnar á föstudag var ákveðið að gera samkomulag við Icelandair að flugfélagið haldi áfram að fljúga til Boston og Lundúna eða Stokkhólms til að tryggja samgöngur til og frá landinu. Samkomulagið sem var undirritað á föstudagskvöld hefur þegar tekið gildi. Að lágmarki einar 6 ferðir á hvert stað og alltaf næstu 3 vikur. Það að segja á meðan að þessar lokanir í kringum okkur hafa verið tilkynntar. Við vitum að munum ekki hagnast þar sem við verðum í tapi í þennan tíma til 15. apríl, en við teljum bara mikilvægt að félagi haldi þessum tengingum gangandi og það mikilvægt að fá ríkið að málum þó að það sé bara að hluta til. Í samkomulaginu kveðið á að ríkið greiði allt að 100 milljónir til flugfélagsins næstu 3 vikurnar. Við verðum bara að sjá til raunni hvernig eftirspurnin og hversu margir farþegar og hversu mikla tekjur eru af hverju flugi og þannig að þetta gert svo upp eftir á. Við höfum verið með á bilinu svona 70 milljónir plus og að hámarki 100. Akkurat, þannig að þið farið ekki umfram það? Nei, þetta bara í kildekin tíma og meðan að þessu varir og svo þarf þá að hérna bara eins og í mörgu öðru í þessum málum að taka stöðuna ef hún heldur áfram. Ein vél frá Icelandair fór frá Keflavíkur flugvelli til Lundúna í morgun. Öðru flugi á vegum félagsins hefur verið aflýst 31 ferð. Á morgun er staðan svipuð, rúmlega 30 ferðum aflýst. Á áætlun er þá morgun flug Icelandair til Lundúna og flug til Boston seinnipartinn. Einungis ein farþega vél lendir á Keflavíkur flugvelli á morgun. Athygli vekur að enn er hægt að bóka ýmsar flugferðir en þeim er jafnharðan aflýst. Við höfum verið að stýra þessu þannig að breyta flugum og taka út flug svona með 48 tíma fyrirvara. Núna þegar í næstu viku sem er að hefjast á morgun, þá ætlum við að breyta þessu og horfa 7 daga fram í tíman. 5 aldraðir sjúklingar liggja nú á Landakoti smitaðar á kórnuverinni og 5 starfsmenn hafa greinst þar. Forstjóri Landspítalans segir enn ekki vita hvernig fólki smitaðist. 9 manns með COVID-19 á gjörgæslu, þar af 7 í öndunarvél. 57 voru greindir með smit í gær, samtals hafa 1020 greinst með COVID-19. 849 sýni voru tekin í gær, 15.500 hafa verið tekin í allt, en það jafngildir 4,3% þjóðarinnar. 25 liggja á Landspítala, þar af 9 á gjörgæsludeild í Fossvogi, 7 þeirra eru í öndunarvél. Fólkið á 60-aldri og upp í 80-aldur. Gjörgæsludeildin í Fossvogi sýnir nú engöngu COVID-sjúklingum. Og við í rauninni getum stíð allavega 2 skref til viðbútar í að auka getu Landspítalans í Fossvogi til að vera með fólk á gjörgæslu áður en við þurfum að fara að nota hringbraut. Einangrunartæki á sýkla og veirufræðideild Landspítalans spilaði í gær. Páll segir það þó ekki tefja greiningar því íslensk erðagreining hlaup undir bakka. Fyrir helgi voru nýjar innlagnir bannaðar á Landakot en þar öldrunarlækningum Landspítalans sinnt. Þá hafði 1 sjúklingur þar og 3 starfsmenn greinst með smit. Nú erum við með 5 einstaklinga sem eru greindir með COVID-sýkinguna á Landakoti
á sömu deildinni og þetta er fólk sem hefur verið að greinast núna síðustu daga. Er búið að loka þessari deild þá fyrir öðrum? Já, við erum líka með einstaklinga í sóttkví. Það eru 13 aðrir í sóttkví þarna og í rauninni er deildin aðskilin og það er ekki verið að leggja þar inn. Allt í allt höfum við hins vegar 18 í sóttkví á Landakoti. Þá hafa 5 starfsmenn á Landakoti greinst með smit. Þetta fólk er ekki orðið mjög veikt, en það er rétt. Eldra fólk er í sérstakri hættu. Það er einn af áhættuþáttunum og auðvitað er það áhyggjuefni. Þannig að við hafa brugðið strax við þessu. Smitrakningateymi á sjúkrahúsinu er að athuga hvernig þessir sjúklingar smituðust og vonast er til að niðurstaða liggi fyrir á morgun. Makar mega ekki lengur fylgja mæðrum inn á sængurlegudeild eftir fæðingu eftir að faðir sem var á sængurlegudeild Landspítalans greindist smitaður af veirunni í gærkvöld. Þeir mega þó enn vera viðstætt fæðingar barna sinna. Maðurinn hafði verið á spítalanum með móður og barni í 5 daga, meðal annars á vökudeild. Barnið fæddist á þriðjudag og maðurinn greindist með veiruna í gærkvöld. Ég veit ekki til þess að sé hætta á að fólk hafi smitast þar, en ég ætla nú ekki að fullyrða það fyrir en að hafa skoðað það mál. Nú geta makar ekki lengur fylgt móður og barni á meðgöngu og sængurlegudeild eftir fæðingu. Það auðvitað verða feður að fá að vera með mæðrum í fæðingu en hins vegar á sængurlegudeild þá teljum við það ekki réttlætanlegt. Sjúkrahúsið á Akureyri ætlar að fylgja takmörkunum Landspítala. Þegar var búið að ákveða að þungaðar konur færu einar í ómskoðun. Við vorum bara að fara í 20 vikna sónar og svo var bara hringt svona cirka hálftíma fyrir sónarinn. Spurt hvort ég hef verið á einhverju áhættu svæði eða í kringum einhvern sem hefur verið að ferðast nýlega. Og ég náttúrulega svaraði því bara neitandi. Og svo var mér bara tilkynnt að ég ætti að koma ein, ekki með neinn aðstanda með mér. Forstöðuljósmóðir segir að þungaðar konur, sem eru komnar langt á leið, eigi að halda sig heima. Það er mjög mikilvægt að við höldum öllum inn í vinnu. Strax ef við ferum að missa starfsfólk út í sóttkví, þá fækkar verulega fólki sem að við höfum í vinnu og eins líka svona bara til að vernda þungað konur og nýfætt börn og þá verið svona svolítið að svona mælast til þess að konur væru svona meira og minna svona heimarið frá viku 36-7. Í tilkynningu frá Landspítala segir að ekkert bendi þó til þess að þungaðar konur eða nýfætt börn séu sérstakri hættu. Lítið er vitað áhrif sýkingarinnar fyrir miðja meðgöngu en ekki hefur verið sýnt fram á aukna hættu á fósturláti. Og auðvitað er þetta óþægilega heldur en ef maður væri óléttur bara á venjulegum tíma og maður er náttúrulega smá stressaður en maður reynir bara að hugsa jákvætt. Stjórnvöld ætla að banna arðgreiðslur út úr fyrirtækjum sem njóta ríkisábyrðar á svokölluðum brúarlánum frá bönkum. Þetta er meðal breytinga sem efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis leggur til í aðgerðapakka stjórnvalda sem var kynntur fyrir viku. Jafnframt verður bannað að fyrirtækin kaupi bréfi sjálfum sér af hluthöfum. Ríkisábyrð á brúarlánum átti að vera 50% og er ætlað að halda fyrirtækjum gangandi og minnka atvinnuleysi. Heildarábyrðin átti að geta verið 35 milljarðar króna. Fjárlaganefnd ætlar að leggja til að ábyrðin hækki úr 50% í 70% sem eykur heildarábyrð ríkisins og mögulegt tap í 50 milljarða króna. Ingvar Þór Björnsson er í utanríkisráðuneytinu. Ingvar, hvernig ætla stjórnvöld að bregðast við varðandi þá Íslendingar sem enn eru erlendis og vilja komast heim? Já, það er óhætt að segja að mikið hefur í gangi hérna í borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins síðustu vikur vegna COVID-19 faraldursins. Hér hjá mér er María Mjöll Jónsdóttir. Þetta samkomulag ríkis og Icelandair, það hefur vantala talsverð áhrif. Já, það gefur fólki sem er að ferðast heim fyrirsjáanleika sem er mjög mikilvægt núna þegar að fólk er að skipuleggja ferðir hérna og þaðan þar sem mikið er ferðatakmarkarnir og lítið flugframboð fyrir farþega. Þannig að þetta er mjög gott að fá þennan fyrirsjáanleika. Hvernig er staðan hjá borgaraþjónustunni núna? Eru margir Íslendingar enn erlendis? Við erum með rúmlega 3000 manns skráða erlendis og höfum undanfarna sólarhringa haft samband við hátt í 2000 manns, sérstaklega utan Evrópu. Þar sem að við erum að fá gleggri mynd af stöðunni og það kemur í ljós að stór hluti er nú þegar komin heim, stór hluti hefur ákveðið að vera kyrrt, þannig að þetta er ekki mjög stór hópur sem að er annarkvort á leiðinni heim eða þarfnast leiðsagnar okkar.
Eru margir hreinlega fastir? Nú eru mjög sko harðar takmarkanir á mörgum landamærum. Eru einhver dæmi um það? Já, það eru dæmi um að það sé ekki greið leið heim og þá erum við að vinna með Norðurlöndunum og okkar nánum samstarfsríkjum í Evrópu að skoða hvaða leiðir eru greiðar heim. Telurðu ennþá að allir sem vilja komast heim, komast heim? Við munum gera okkar besta til þess að allir sem vilja komast heim, komast heim. Takk fyrir þetta, María Mjöll, og við skulum segja það gott hjá hann úr utanríkisráðuneytinu við Rauðarárstíg. Takk fyrir það. Lykilstarfsmenn heilbrigðiskerfisins og almannavarna fá ókeypis gistingu og aðstöðu á Hótel Reykjavík Natura geti þeir ekki búið heima á sér vegna smithættu. Þetta gildir fólk sem ber sérstaka ábyrgð í faraldrinum eða býr yfir sérstakri þekkingu og færni sem nýtist í neyðaráætlun. Sjúkratryggingum Íslands var falið að finna húsnæði fyrir þetta fólk og bauð Icelandair Hotels afnot af Reykjavík Natura án endurgjalds en því var lokað fyrir gesti þann 23. mars. Víðir Einarsson yfir lögregluþjónn var um tíma eini gestur hótelsins. Fjölskyldan hans var í sóttkví en hann fékk að fara heim til sín á föstudag. Hátt í 100.000 hafa greinst með veiruna á Ítalíu en þar dánatíðni hæst. Forsætisráðherra Ítalíu segir brýna þörf á samhæfðum aðgerðum sem Evrópusambandsríkin koma sér ekki saman um. Íbúar smábæjarins Codogno þar sem fyrsti Ítalinn lést vegna sjúkdómsins fyrir rúmum mánuði eru eins og aðrir Ítalir enn að reyna ná utanum það sem að gerast. Í venjulegu árferði deyja 1600 á dag á Ítalíu en síðastliðna viku hafa að jafnaði 800 látist þar vegna sjúkdómsins á dag. Sono stati 125 nella nostra città di Codogno e sicuramente un numero importante se paragonato ai 51 nello stesso periodo dell'anno scorso. Dánartíðni í faraldrinum hæst á Ítalíu 9% en efstu löndin eiga það sameiginlegt að þau greina aðallega smit eftir að fólk leggst inn á sjúkrahús. Það því líklega langt þangað til faraldurinn nær hámarki í þessum ríkjum. Fyrir hluta mánaðarins greindust aðeins nokkur þúsund smit á dag en þá munaði enn langmest greind smit í Kína. Faraldurinn náði bólfestu í Evrópu í byrjun mánaðarins og miðbygg hans eru það einkum stærstu Evrópuríkin sem knýja þessa hröðu fjölgun. En síðustu sólarhinga hafa milli 60 og 70 þúsund manns greinst smitaðir á hverjum einasta degi. Ítalía viku til tveimur og undan öðrum þegar horti til þess hvar í ferlinu faraldurinn stattur. Önnur ríki fylgjast því vel með því hvaða aðgerðum beitt og hvernig þær virka. Evrópusambandsríkin ræða þessa dagana aðgerðir til að bregðast við faraldrinum en gengur illa að ná samkomulagi. Io mi permetto di dire su questo sarò inflessibile. Tutti i dibattiti di questo mondo, ma qui c'è un appuntamento con la storia. L'Europa deve dimostrare se è all'altezza di questa chiamata della storia. Bæjarstjóri Reykjanesbæjar óttast að 50 hver vinnufær maður verði án atvinnu áður en koronaveiru faraldurinn hjaðnar. Atvinnuleysi á Suðurnesjum um 14%. Fyrir þremur árum var lítið atvinnuleysi á Suðurnesjum aðeins 2%, en þetta hefur breyst til muna. Fyrir nákvæmlega ári mistu á annað þúsund manns vinnuna við fall WOW air. 10.000 manns hafa unnið í leifstöð eða við flugið þangað til núna í mars. Því margir hafa mist vinnu sína að hluta að öllu leiti. Mér sýnist sko að vera kannski atvinnuleysi sé að lenda svona milli 13-14% í mars á Suðurnesjunum. Og það hefur verið helmikið meira en annars staðar á landinu hingað til. Við vitum að það hærra í Reykjanesbæ heldur en öðrum. Sveitarfélögum þó að sé 13,6 að meðaltali hér, þannig að staðan alls ekki góð. Og útlitið því miður dökkt. Við höfum verið að velta fyrir okkur hvort við eigum að spá því að færi í 20% jafnvel. Leifstöð, þessi stóri vinnustaður hérna á Suðurnesjum, einhvers konar táknmynd fyrir hvernig atvinna ástandi hérna núna. Það liggur við að mann bregði ef maður rekst á einhvern inn í byggingunni. Það nánast ekkert í gangi. Við erum með tvær flugvélar sem eru að fljúga daglega. Síðan kannski ein, tvær farþegavél því til viðbótar. Hafið þið þurft að segja upp fólki? Við höfum bara nýtt okkur þetta úrræði að minnka hlutfall. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar huga nú á mótvægisaðgerðum eins og að heimila fyrirtækjum að fresta því að greiða fasteignagjöld. Við erum líka núna í undirbúningi að auka störf fyrir skólafólk aldrinum 17-25 ára. Þá hefur ríkið boðað auka fjárfestingu upp á alls 20 milljarða króna á árinu til að vega upp á móti samdrætti. Við sendum inn 12 blaðsíðna skýrslu verkefni sem við teldum að hægt var að fara í hér. Allt frá tvöföldu Reykjanesbrautar til
byggingaframkvæmda hérna við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og sem að það þarf að laga húsnæði þar. Bæjarstjóri Hveragerðis segir þungt hljóð í bæjarbúum en bærinn hefur orðið illa fyrir barðin á faraldrinum. Fimmtungur bæjarbúa hefur þurft að fara í sóttkví og allt hefðbundið skólahald liggur niðri. 500 manns hafa farið í sóttkví í Hveragerði, 250 nemendur grunnskóla bæjarins og á þriðja tug starfsmanna hans. Á annan tug hefur greinst með koronaveiru smit. Þá lést liðlega 70 kona af COVID-19 á Landspítalanum á mánudag en hún bjó í Hveragerði. Bæjarstjórinn segir stöðuna graf alvarlega og að þungt hljóð sig í bæjarbúum. Já, það eru þetta erfitt. Ég ætla ekki að gera lítið úr því og hér eru þetta hafa gerst atburðir sem að við áttum ekki vona og bjuggumst ekki við að þurfa nokkuð tíman að takast á við. Þannig að þetta er þungt en auðvitað við komumst í gegnum þetta. Hefðbundin kennsla í grunn- og leikskólum bæjarins liggur niðri. Aldi segir ekki hafa verið hægt að halda út í skólastarfi vegna ástandsins, en sóttvarnalæknir hefur gefið þau fyrirmæli að leik- og grunnskólar starfi áfram eins og hægt er. Nei, ljósið þeirra sérstöku aðstæðna sem hér voru, þá gerðum við það ekki nei. Og við tókum þessa ákvörðun í góðu samráði við sóttvarnalækni Suðurlands og almannavarnir hér. Og af því að við vorum bara með svo stóran hóp undir, og skólastarfið var það mikið raskað fyrir. Hér á þessum vinnustað kom upp smit frekar snemma og hérna sem varð þess að bæði stór hluti starfsmanna og nemenda var þurft að fara í sóttkví og við höfum ágjörð því að ef við myndum opna skólan fyrir öllum nemendahópnum sem eru tæplega 400 þá gæti komið til þess að þeir þurft að fara aftur í sóttkví þá kom upp ný smit hjá starfsmönnum. Mattea segir að foreldrar og kennarar sýni þessu skilning, en eru opið í grunn- og leikskólum fyrir börn fólks í framlínustörfum. Krakkarnir á leikskólanum Óskalandi voru sammála að skemmtilegra væri í leikskólanum á hefðbundnari tímum og af hverju það væri. Já, það mætti besta vini minn og besta vini hans stráin. Minni vinir. Vantar einhver af bestu vinum? Já. Og hvað veistu um þessa koronaveiru? Hefur hún mikil áhrif á þig? Nei. Ég er alltaf með sápu. Á föstudag voru kynntar aðgerðir í 15 liðum til að lágmarka neikvæð áhrif í sjávarútvegi og landbúnaði. Ráðherra segist ekki geta lagt mat á kostnaðin vegna aðgerðana sem gæti þurft að auka enn frekar. Ýmist um að ræða aukið fjármagn með beinum hætti, falli verður frá gjaldskrár hækkunum, afgreiðslumála hraðað og svigrúm aukið innan þessara greina. Og ráðherra segir tillögurnar unnar í samráði við forystu fólk langbúnaðar og sjávarútvegs síðustu vikur. Og við erum í rauninni að leiða í samstarfi við þær að lágmarka það sem við getum kallað bara neikvæð áhrif á þessar atvinnugreina til bæði skemmri og lengri tíma. En leið að búa í hæginn undir styrkingu þeirra þegar að þetta tímabundna ástand hefur gengið yfir. Af beinum aðgerðum að nefna auki fjármagn til garðyrkju, aukna ráðgjöf til bænda og greiðslur vegna afleysingaþjónustu. Færa á til fjármunni til að koma til móts við matvælaframleiðendur og afurða tjón vegna koronaveiru faraldursins verður skráð. Í sjávarútvegi má nefna auki fjármagn til hafrannsókna, engu vegna loðnu. Svigrúm til að flytja aflaheimildir milli fiskveiðiára, leyfi til að gera hlé á grásleppuveiðum með að sjómenn þurfa í sóttkví og þá á að flýta afgreiðslu rekstra leyfa í fiskeldi. Aðspurður sagðist Kristján ekki geta lagt mat á kostnaðin við þessar aðgerðir og mögulega þurfa að grípa til frekari aðgerða. Það kunna vel að koma upp einhverjar nýjar aðstæður. Við vitum í grunninn ekkert hvernig þetta kemur til með að þróast og það kann vel að vera að við þurfum að grípa til einhverja frekari aðgerða og við munum þá gera það ef aðstæður kalla á slíkt. Tæplega 1500 smit hafa greinst í Rússlandi en viku frí vegna faraldursins hófst nú helgina. Borgarstjóri Moskvu fyrirskipaði síðdegis að allir borgarbúar skyldu fara í sóttkví. Hvítrússar eru rólegri en forseti landsins segir ísokki bestu smitvörnina. Rússar eiga ekki að mæta til vinnu í næstu viku en verða á fullum launum til 5. apríl. Þangað til er þeim bent á að halda sig heima en þar hafa tiltölulega fáir greinst með veiruna. Yfirvöld hafa ekki gripið til róttækra aðgerða, til dæmis að loka skólum en lokun landamæra tekur gildi á morgun. En í Moskvu eins og flestum stórborgum Evrópu er mjög rólegt. En það gengur allt sinn vanagangi í Hvíta-Rússlandi. Það er eitt örfára Evrópuríkja sem ekki hefur takmarkað ferðir eða frelsi fólks til að hefta útbreiðslu veirunar. Þar var full höll og mikil stemming þegar forseti landsins tók þátt í sýningarleik í gær. Lútsi umirétt stóið sem
жить на коленях. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Спорт, особенно лед, холодильник этот. Антивирусное лекарство, самое настоящее. 100 smit hafa greinst í Hvíta-Rússlandi en forsetinn hefur verið gagnrýndur fyrir bæði þessi orð og viðbrögð sín við faraldrinum. En viðhorf til koronaveirunar almennt frekar afslappað í landinu og það ekki heldur slegið slöku við í fótboltanum. Hvít-rússneska deildin svo eina í Evrópu þar sem leikjum hefur ekki verið frestað eða hreinlega aflýst vegna ástandsins. Almannavörnum barst fjöldi ábendinga brot á samkomubanni síðasta sólarhringin. Þar af voru nokkrar tilkynningar æfingar hjá íþróttafélögum. Krakkar sem voru í fótbolta á gervigrasvelli í Fossvogi í dag létu sem ekkert væri þrátt fyrir skýrar merkingar á girðingu við völlin. Ekkert farið að sekta fyrir brot en það í undirbúningi. En svo erum við allan með fjóra tilkynningar starfsemi íþróttafélaga þar sem voru æfingar. Í gangi, þrátt fyrir að ungmannafélag Íslands sendi í gær tilmæli og ámyndi það að það var ekki. Við hefurum með upplýsingunum hjá í íþróttafélag að hefur verið 50 manna æfing, þetta er alveg ótrúlegt sko. Það fullt af fólki að úti sem að þetta hefur mjög mikil áhrif á. Við höfum verið í samskiptum með fólk sem að skipuleggja jarðarfarir. Það hefur verið að velja hvaða ættingar með að mæta í jarðarfarir. Fyrir langt flest okkar snýst þetta einfaldlega að halda 2 metra fjarlægðinni í næsta mann. Áskorun fyrir mjög marga ekkert stærri heldur en það. Gerum það og aftur gerum það saman. Starffólk og nemendur sakna samskipta og tengslaneta mest í fjarvinnunni og fyrirtæki og menntastofnanir verða að auðvelda rafræn samskipti. Sálfræðingur segir mikilvægt að koma sér upp rútínu og halda væntingum raunhæfum. Ich bin, du bist, ist, wir. Jóhanna Steina Matthíasdóttir ein þeirra 22.000 framhaldsskólanema og 18.000 háskólanema sem þurftu nánast á einni helgi að tilinka sér algjörlega nýjar aðferðir við nám eftir að samkomubann tók gildi. Ég nú frekar slök með þetta, sko, að því að mér erst bara að það heldur að vera heima og það að geta stjórn á tímanum sínum sjálfur, en það líka mjög erfitt að vita að maður þurfur bara að taka þetta frá degi til dags, að því að maður einhvern veginn getur ekki séð alveg fram í tíman. Hvernig muni stúdentsprófum vera, muni þau vera, hvernig verið útskrift, mun hún vera. Þetta er allt bara svona, þetta er bara allt svo óljóst að maður getur einhvern veginn svona pælt í því. Hún segir erfitt að hafa þurft fyrirvaralaust og nánast án undirbúnings að skipta alfarið yfir í fjarnám. Það sem henni þykir erfiðast skortur á yfirsýn yfir verkefnin og að vakna á mótnana. Hún reynir að koma sér upp rútínu. Það gott að vakna snemma og bara búum rúmið og klæða sig í föt og vera ekki á náttfötunum bara fyrsta skrefið hjá mér allavega bara til að halda svona smá svona eðlileika í þessu öllu. Það er eins og er ekki aðeins námsmenn sem þurfa að kljást við breyttan veruleika. Ekki vitað hver stór hluti af vinnumarkaðunum vinnu nú að heiman, en talið að þeir geti skipt 2000 hið minnsta. Tvennskonar áskoranir blasa við, annars vegar tæknilegar og hins vegar félagslegar. Því auk þess að þurfa að finna út úr því hvernig best sé að koma sér í rútínu og ná einbeitingu heima fyrir, glíma ótal margir einnig við það að börnin eru jafnvel ekki í skóla nema part úr degi. Það held ég eins og allir eru upplifað daldið mikil áskorun. Maður er daldið mikið alltaf að reyna að vinna. Það hefur gengið vel hjá okkur. Við skiptum bara svolítið á að fara vera úti með krakkana meðan að hitt vinnur. Maður minn að vinna hérna heima líka. Sigríður Gróa sem kennir stærðfræði við Háskólinn í Reykjavík segir að það sem hafi reynst hvað mest krefjandi fyrir kennara sé að halda góðum tengslum við nemendur en óvissanum framhaldið reynist nemendunum erfiðust. Hún hafi aukið samskipti við nemendur og finnur að það veitir þeim öryggi en notar til þess ýmsar leiðir meðal annars myndfundi. Fleiri kennarar hafa sömu sög að segja. Kennari við Menntaskólann í Reykjavík segir að kennarar hafi beitt ýmsum leiðum í fjarkennsluforminu, svo sem að senda nemendum verkefni í upphafi viku eða halda fyrirlestra í gegnum netið. Mér finnst þetta mikil viðbrigði af því að það vantar, það er ekki alveg sama svona give and take, það er ekki alveg sama, svona, þú veist, maður fær ekki viðbrögðin strax frá þeim. Þannig að ef maður segir einhver sem manni finnst kannski vera fyndið, þá fær maður bara því miður engin viðbrögð af því að allir með hljóðnemana sína sem það mjút á meðan maður er að tala. Þannig að þá veit maður ekki hvort að brandarinn hafi misheppnað svona hrapalega eða
eða hvað? Það er ekki bara í skólastarfi sem samskipti eru gjörbreytt. Það sem reynist mörgu starfsfólki hvað erfiðast við að hverfa alfærið af vinnustaðnum er einangrunin heima. Mér finnst rauður þráðu vera að fólk saknar samverunar við fólk. Og þess að maður fær svo mikla orku úr því að vera innan vinnufélaga, það er einhvern veginn þannig dýnamík og orka sem myndast, en svo ertu allt í henni komin bara heim til þín og það er svona allt öðruvísi taktur. Sérfræðingur í tölvulausnum segir einmitt að eitt af því mikilvægasta sem fyrirtækin standi frammi fyrir sé að halda fólki sínu jákvæðu og drífandi. Nýta þurfi tæknina til að hjálpa fólki að líða eins og að sé saman þótt að sé í sundur. Tæknin þarf að virka og við þurfum að geta unnið í kjarna kerfunum okkar, kerfunum sem skipta máli fyrir reksturinn, en við þurfum líka að geta haldið vinnu móralnum uppi og tryggta starfsfólkið okkar sem er kannski fast heima, líði vel og þar að leiðandi sé framleið, geti unnið sína vinnu með brosafur. Sigurður segir að fyrirtæki hafi verið misvel undirbúin tæknilega og mikið álag sé á netkerfi margra. En það þarf ekki bara að huga tæknimálunum í þessum krefjandi aðstæðum. Sálfræðingur segir mikilvægt að koma sér upp rútínu og byrja daginn á sama hátt og venjulega. Fær í sturtu, klæði sig í vinnuföt og borða morgumat í róluheitunum. Þegar sest er niður við vinnu sé gott að byrja því að fá yfir sín yfir verkefni dagsins. Hvað er það sem ég þarf að komast yfir? Hvað er það sem er gott að komast í að vinna? Og huga vel að þessu áðunum farar að stað. Það er líka rosalega góð regla að vera ekki með of miklar væntingar hvað þú þarf komast yfir. Mikilvægt sé að samskipti við yfirmenn séu góð svo allir séu með á hreinu hvers ætlast sé til af þeim miðað við aðstæður hvers og eins. Þeir sem séu með börn heima komast til að mynda yfir minna en þeir sem eru það ekki. Hann segir að til að halda einbeitingu sé gott að miða við að vinna ekki lengur í einu en í 20-30 mínútna lotum, standa þá aðeins upp og hreyfa sig og hefja sig að næstu lotu. Ef unnu sé of lengi í einu, hætti fólki til að fara stelast inn á samfélagsmiðla eða frétta sigur og gleyma sér þar. Frekar er að gefa sér stuttan tími í slíkt á milli lota eða nota pásurnar í félagsli samskipt við vinnufélaga eða vini til að mynda með því að spjalla í síma. Ástís Eir segist að hafa fundist erfiðast við fjarvinnuna heima að ná að koma upp rútinu og að sætta sig við að aðstæður séu ekki fullkomnar. En það reynir svolítið á mann að vera ekki með, þú veist, samviskubit yfir að maður sé ekki, þú veist, í vinnunni hverju einustu mínútu, heldur sé líka ýmislegt annað sem kallar svona yfir daginn. Það hefur alveg verið áskorun. Útivistarsvæði höfuborginu nágrunni hennar njóta nú vaxandi vinsalda. Fjöldi fólkslæði leið sína í heiðmörkum helgina. En það er ekki vandræðalaust að aka eftir malarveginum þar því þeir eru sumir mjög hólóttir. Þannig hefur huggulegur helgarbíltúr breyst í torfæraakstur. Umsjón með heiðmörkur vegum er í höndum Garðabæjar og Reykjavíkur. Skógræktarfélag Reykjavíkur hefur aðstöðu í heiðmörk og Helgi Gíslason, framkvæmdastjóri félagsins, segir að ástandið sé mjög bagalegt fyrir þá sem vilji njóta útiveru. 140.000 bílum er ekið svæðið á ári. Fjölskylda á Vestfjörðum stytti sér stundir í fannferginu í gær og gerði hið myndarlegasta snjóhús í bakgarðinum. Húsmóðurinn, sem er sérfræðingur í snjóalögum, segir mikilvægt að nýta snjóin í eitthvað skemmtilegt þegar hægt er. Snjó hefur kyngt niður á Ísafirði síðustu daga. Eigimaður og synir Hörpu Grímsdóttur kom henni ánægilega óvart þegar hún kom heim úr vinnu í gær. Nei, er ekki bara komið snjóhús í garðinum? Ég er nú að kíkja á þetta. Na, elsti strákurinn minn kom frá Bandaríkjunum í síðustu viku og hérna kom reyndar daginn áður en allir áttu að fara sótkví en er í sjálfskipaðri sótkví og þurfti að komast aðeins út, hreyfa sig. Og hann byrjaði að móka á einum stað og hinir mókuðu í hæfilegri fjarlægð frá honum og svo var mest einhvers staðar þarna inni. Heyrðu, nú. Hérna er stofan. Við erum að horfa á Mr. Bean, hlusta á eitthvað koronalag, samkomi bann. Nei, sófinn. En hvað er Birgir? Já, alveg rétt, hann er í sótkví. Hann má ekki vera hér, nei. Þarna er hann. Þetta er náttúrulega, hefði verið kjörið sem svona, já, svona einhver varaleið í sótkvínni að geta hent einhverjum hingað út. En hins vegar hefur hlánað svolítið hressilega núna þannig að húsið er að síga og hérna komið gata það. Harpa er sérfræðingur í snjóalögum og því mætti spyrja hvort þetta kallist ekki að taka vinnuna með sér heim. Það er alltaf gaman að svona leika sér í snjónum líka, ekki bara hafa áhyggjur af honum eða spáiði hvort að það falla einhver snjóflóð.
heldur að nota hann til einhver skemmtilegs og uppbyggilegs eins og þetta. En hins vegar þegar ég fer inn í þetta snjóhús þá fer ég ósjálfrátt að horfa á snjóalögin og spá í svona hvar getur verið veikleikar og hérna hvar er ferskur snjór og hvar hann er eldri og svo framvegis. Og það var veðrinu. Það bætir heldur í suðvestanáttina næsta sólarhringin. Víða hvassviðri eða jafnvel stormur á norðanverðu landinu en hægari sunnan til. Rigning eða súld á vesturhelmingi landsins en annars bjart. Hiti verður á bilinu 3-12 stig og það verður áfram hlýjast á suðausturlandi. Sigur Jónsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það er Einar Örn Jónsson sem ætlar að sjá þær í kvöld. Guðjón Valur Sigurðsson segist ekkert vita hvað taki við á hans ferli. Samningur hans við PSG rennur út í sumar og enginn veit hvenær keppni hefst að nýju á þessari leiktíð. Við hittum efnilegasta fótboltamarkmann landsins, Cecilíu Rán Rúnarsdóttur, sem lék á dögunum sem fyrsta A-landsleik, 16 ára gömul. Og mörg stærstu afrek handboltasögunar á Íslandi fagna stór afmæli þessa helgina. Við lítum öxl og rifjum upp afrekin. Þetta og fleira í íþróttum að loknu veðri. Áður við kveðum ykkur rétt að renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríkið greiðir Íslandi alltaf 100 milljónir á næstu þremur vikum fyrir að viðhalda lágmark samgöngum til og frá landinu. Flogið verður til Boston, Lundúna og Stokkóms. Fimm aldraðir sjúklingar á Landakoti og fimm starfsmenn hafa greinst smitaðir af kórónuveirunni. Forstjóri Landspítalans segir enn ekki vitað hvernig fólkið smitaðist. Reglur hafa verið hertar til muna og fæðingadeildum eftir að smit greindist í gær. Kórnveiran dró yfir 750 manns til dauða síðasta sólarhring á Ítalíu en þó hefur dregið úr fjöldanum síðustu daga. Hátt í 100.000 hafa greinst smitaðir á Ítalíu. Fjölskylda á Ísafirði ákvað að nýta stærðarinn skafli í bakgarðinu til að brjóta upp hversdaginn. Úr varð veglegt snjóhús en það er snjóflóða sérfræðingur í fjölskyldu. Þessum fréttatíma þá lokið. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna ný tíðindi á vefnum ruv.is og einnig ætlum að minna ykkur á það er hægt að horfa þennan fréttatíma og margt fleira skemmtilegt í RÚV appinu. Takk fyrir samfélgdum helgina, hafið það gott og verið sæl.